Ngifuna ukuchaphazela lento yokufa nokwazi uhendlisha ukufa kuba ukufa kuyenye yezinto eziqinisekileyo uba uzawudibana nazo ebantwini obathandayo. Lento ifuna uzilungise ingekenzeki. Uyayazi into yoba njengokuba ndiqhele uba nabo abantu abaclose kum abaswelekayo, into efana ubana oyena mntu ndingambalula owakhe wasweleka oclose kum kodwa nda-afektheka more than others, more than abazali, more than, wayengumolokazana wam, inkosikazi yonyana wam. Wasuka nje wanento engathi yifiva, wathini kungasagqibela sizame noba makaflayishwe asiwe eKapa kwii-specialists waya. Sisenelo themba ke ngoku ndikhumbula ndihlela apha kufika ifowuni about 1 ebusuku. Eyi tata, ungothuki ndifuna ukwazisa uba ubani uswelekile. Ngunyana ke lo ondiqala apha eKapa kunye. Uyazi ndisaqonda nangoku into eyandincedayo yinto yobana apha kwi-attitude yam ukufa kuyinto endiyilindeleyo, bingenzeka na koyena mntu unlikely. At least yandipriperisha loo nto kuba ukothuka kwam ndiyaqonda uba ndandingenayo loo background yokucinga ngendothuka too much ndenzakala. So ukuhendlisha ukufa, uhendlisha kungekafiki. There's so much umntu anoyenza ngengqondo yakhe uyilungiselela nantoni na onodibana nayo ingekehli. Unalo ixesha lozilungiselela kwinto yonke ingekehli. Engayo into eyineglektileyo nje uba hayi ke ungasihle into ehlayo. Uyilindele le nto uba yinto elindelekileyo uba mayenzeke le nto kokufa. In other words, ulungisa ke ngoku ngoyilindela, ulungisa ingqondo yakho ibihlala i-positive kwinto yonke. Ithi noba iyafika le nto ifike ingqondo yakho iphilile ngokwe-expectation yayo. In the end, ekuvaleni le ncoko, abantu bacinga izinto ngezinto. Into endiyifumeneyo ngoku sendimdala, sendingaka, uba apha emhlabeni akukho nto igqitha umntu, akukho xabiso lingaphezulu kwexabiso lomntu. Uyazi uba unothetha izinto ngezinto ozenzileyo eziyimisebenzi neentoni neentoni, kodwa mna kum nangoku ndiba nayo into ethi heyi, andizange ndenze enough apha ebantwini. Ndiyayibona yonke into engumsebenzi nentoni abantu abazincomayo. Mna akukho nto indivuyisa nje ngento endikhe ndayifaka ndanceda ngayo ebomini bomntu. Andiyiboni, andiyijonganga kwenye into ke loo nto, into yobana ngaske ndishiye emhlabeni bekhona abantu endinento endiyincedileyo ukwakha ubomi babo.